Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Коьрта вайна хаа дезачу хӀуманех ду, диц ца деш даиман вай коьртехь хила деза иза, цуьнца Ӏамал ян еза вай. Уммат дикалла кхочуш хуьлу, вай диканиг де, вониг ма де олуш омра деш хилахь. Дала ма аьлла: «Шу ду уггаре дика уммат, нахе диканиг де олуш, вониг ма де олуш омра до аша». Элчано, Ӏалайхиссалам, аьлла чӀогӀа коьртачу хьадисехь: «Цхьа а къам ма дац шайна юккъахь Ӏеса Ӏамалш йоцуш», ай, нахана юккъахь гуш яьржина йолу Ӏосалла ю иза. Амма цул тӀаьхьа шайн ницкъ кхоччушехь цара и хьал хийца ца хийцахь, АллахӀ массарна а Ӏазап дан герга ду царна. Тидаме хилалаш, Цо ца боху Ӏеса хиллачунна Ӏазап дийр ду, муххале массарна а дийр ду Ӏазап. Кхечу хьадисехь Элчане, Ӏалайхиссалам, хаьттира: «Вай хӀаллакдийр ду, вайна юккъахь дика нах болуш?» Дера дийр ду, нагахь боьхалла яржахь. Цундела вай дика кхета деза, диканиг де, вониг ма де аларна бакъонах. Нагахь цхьаъ Дела реза воцург деш хьуна гича, ахь цунна догӀучу тамехь хьекъалца, хазачу хьехамца хьехар ца дахь, хьуна АллахӀ доӀанна жоп даларна дуьхьало йийр ю цо. Элчано, Ӏалайхиссалам, аьлла шен хьадисехь: «ХӀай нах, баккъалла сийлахьчу АллахӀа боху шуьга: диканиг де, вониг ма де алий, омра де. Аша доӀа дича, ас шуна жоп ца луш, аша соьга дехнарг ас шуна ла а ца луш долу хьал тӀедале». Кхин цхьа масал далор ду вай. Масалан, хьо маьркӀажа ламаз дан маьждиге воьдуш волуш, кегий нах ги хьуна ловзуш Ӏаш. Оцу меттехь диканиг де, вониг ма де алар ду, ахь уьш ламазана тӀекхайкхар. Дог цӀена даггара царна хьехар дичхьана ваьлла хьо. ХӀара къамел вежаршка а, йижаршка а массаьрга а ду. Иштта цу кепара вай хӀора а хилахь, хьал хийцалур ду вай. Нахана хьехар деш, диканиг де, вониг ма де олуш, иза къаьсттина цхьана тобанан болх бац, вай ша верриг а хила веза иштта, тӀаккха вайна гур ду дуккха а дуккха диканиг даьржаш, дуккха а дуккха вониг лахлуш. Цундела ахь бан безаш болу сийлахь сацам бу, нагахь Дела реза воцург деш хьайна гахь, диканиг де аьлла омра дар, хьайн дегӀ ларде, хьайн уммат ларде.